declare a campaign that this city, I hereby declare a campaign that this city is at war against drugs. Buot pasabot ana, pasinsa kay ta. Tagaan ta mog oras, muhawa mo dire, gabaligya mo droga. If you are selling drugs sa mga bata, sa mga breadwinner sa pamilya, o bisag kinsa pa diha, hawa na karon. Kay na pulan nami, di mi gustog ingon ana dire. So this will be your chance to get out of this city. Pwede gani, sorry, nag-ingon ako, daan karon, gawas mo diha o hawa mo dire, hindi mo maundang pakyon ta mo.